Azul fell-awen ay atmaten ay yessetma, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi n umezruy n talsa. S lferḥ ameqqran i d-nettas ɣer dagi, i wakken ad nesmeḥses i wawal ɛzizen n Sidi Ṛebbi. Ma yesmeḥsis yiwen i wawal-is, d ayen i deg yezmer ad yaf asirem d lferḥ akked talwit. Anṣuf yes-k, Ɛebd Nur. Anṣuf a gma Yidir, anṣuf yes-wen a leḥbab merra yellan akka yid-neɣ lweqt-agi. S lferḥ d ameqqran ad nkemmel lwaḥid tikli-nneɣ di tafat n Lmasiḥ, imi awal n Ṛebbi merra d awal-is. D awal-is. D awal-is. D awal ɛzizen akkagi, awal n Sidi Ṛebbi. I d ayen i nettmenni i watmaten d tisetmatin ara iḍefren tadwilt-agi yid-neɣ, ad muqlen asaru ara nmuqel akk lwaḥid, dɣa mi ara yekfu usaru-agi, ad nmuqel, dɣa ad d-nuɣal ad nwali ɣef liqrib acu i d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, ad nwali lecɣal-is. Ihi, walit yid-neɣ ay atmaten ay yessetma, ad d-nuɣal ɣur-wen. Mi d-smaren icekkaṛen-nsen, mkul yiwen yufa idrimen-is deg ucekkaṛ-is. Nutni akked baba-tsen walan idrimen-nsen, dɣa teṭṭef-iten tugdi. Baba-tsen Yeɛqub yenna-yasen: Tḥeṛmem-iyi seg warraw-iw, Yusef ulac-it, Semɛun ulac-it. Tura ad ternum Benyamin. Tebɣam ad yi-tenɣem yeɛni? Ah, init-d, tebɣam ad yi-tenɣem? Ma ur k-d-rriɣ ara Benyamin, neɣ arraw-iw i sin. Anef-as ad yeddu yid-i, ttkel fell-i, ad k-t-id-rreɣ. Mmi ur ittruḥ ara yid-wen, axaṭer gma-s yemmut yerna yeqqim-d weḥd-s. Lemmer ad s-teḍru twaɣit deg ubrid i Benyamin, d lmeḥna ara yenɣen ɣef ddemma-nsen di ccif-iw, d lmeḥna. Ala, ala! Mi kfan merra yirden-nni i d-wwin si Maṣer, yerna izad laẓ di tmurt-nni, yekker Yeɛqub yenna i warraw-is: Ilaq ad tuɣalem ad ɣ-d-ternum kra n yirden. Lḥakem-nni n tmurt n Maṣer yenna-yaɣ-d: Ur ken-ttaǧǧaɣ ara ad d-tuɣalem alma tewwim-d gma-twen. Ma yella teǧǧiḍ Benyamin ad iddu yid-neɣ, ad nruḥ ad k-d-naǧew irden. Ma ur tebɣiḍ ara, ula d nekkni ur nettruḥ ara. Acimi i tennam belli teǧǧam gma-twen nniḍen deg uxxam? Deg mi newweḍ, lḥakem n tmurt-nni isteqsay deg-neɣ ɣef imawlan-nneɣ, ɣef baba-tneɣ, ma mazal-it yedder, ma nesɛa gma-tneɣ nniḍen. Ɛni neẓra nekkni a ɣ-d-yini awi-d gma-twen amecṭuḥ? Anef i uqcic ad iddu yid-neɣ. Ad nekker ad nruḥ ad d-naǧew irden, i wakken ur ɣ-ineqq ara laẓ, nekkni d warraw-nneɣ. Atan ḍemneɣ-k a baba, d nekk ara t-id-yerren. Ma ur k-t-id-rriɣ ara yedder yerna iṣeḥḥa almi d zdat-k, tzemreḍ ad iyi-tḥesbeḍ d lɛaṣi. Limer ur nɛeṭṭel ara, tili tura nuɣal-d. Ihi, atah wayen ara txedmem. Awit yid-wen tarzeft seg wayen nesɛa di tmurt i wergaz-nni. Cwiṭ n rriḥa, cwiṭ n tament, leɛṭer, aselɣaɣ d lluz. Rnut yid-wen idrimen s zzyada. Ma d idrimen-nni i tufam ɣef yiri n yicekkaren-nwen, rret-ten. Ahat ɣelḍen kan. Awit gma-twen, tekkrem ad truḥem. Uɣalet ɣer lḥakem-nni. Ahat Sidi Ṛebbi bab n tezmert ad t-id-yessiḥnen fell-awen. Dɣa ad d-iserreḥ i gma-twen, ad d-yuɣal yid-wen akked Benyamin. Ma d nekk, ma ilaq ad ttuḥeṛmeɣ seg warraw-iw, anef-as. Dɣa arraw n Yeɛqub wwin tiresfin d sin imur n yidrimen, rnan wwin yid-sen Benyamin, kkren ruḥen ɣer tmurt n Maṣer. Dɣa wwḍen ɣer Yusef. Ḥebset! Atan lḥakem Safnat Baniya yetteddu-d. Yya-d a sidi, qerreb-d a sidi ad teẓreḍ gma-tneɣ. Yya a sidi. Atan gma-tneɣ Benyamin. الرجالة دول هيتعشوا معنا النهاردة. اذبحوا لهم خروف. Awin-aneɣ-d ar daki, i wakken ad ɛaqben ɣef iṣurdiyen i ɣ-d-rran deg icekkaṛen-nneɣ. Tura ad ɣ-kksen iɣyal-nneɣ d wayen akk i nesɛa yerna ad ɣ-rren d aklan. Semḥeɣ a sidi, asmi d-nusa tikkelt tamezwarut, i wakken ad d-naǧew irden, neldi icekkaṛen-nneɣ deg ubrid, dɣa mkul yiwen deg-neɣ yufa idrimen-is ɣef yimucekkaṛ-is akken i ten-id-newwi. Meɛna nerra-ten-id yid-neɣ. Nerna-d yid-neɣ idrimen i wakken ad d-naǧew nneɛma. Ur neẓri anwa i yerran idrimen-agi deg icekkaṛen-nneɣ. Ilit di lehna, ur ttaggadet ara. Wwḍen-iyi-d yidrimen-nwen. D Ṛebbi Illu n lejdud-nwen i wen-d-yefkan agerruj deg icekkaṛen-nwen. Semɛun! Semɛun, Semɛun! Amek tettiliḍ? Ad nxaq fell-ak aṭas a Semɛun. ازيكم؟ انتوا كويسين؟ Amek i tettilim? أبوكم كويس؟ قصدي لسه عايش؟ Amɣar n baba-twen igerrez kra, mazal-it yedder? Baba-tneɣ bxir i yella a sidi, mazal-it yedder. أبوهم بخير، لسه عايش. آه، عايش. وأخوكم الصغير؟ هو؟ D wagi i d gma-twen amecṭuḥ? هو أنت؟ ربنا يحفظك يا ابني. Yusef yeffeɣ syenna, axaṭer xenqen-t-id imeṭṭawen. Dɣa yekcem ɣer texxamt-is, yettru. جيبوا الأكل. هناكل. Fkan-as-d i Yusef ad yečč weḥd-s, atmaten-is weḥd-sen, ma d Imaṣriyen-nni tetten daɣen weḥd-sen, axaṭer ɣur-sen d leḥṛam ad ččen akked Iɛibṛaniyen. Atmaten n Yusef qqimen zdat-s, sɣamen-ten seg umenzu di leɛmer armi d ameẓyan. Qqimen ttɛeǧǧiben gar-asen. Yusef iceyyeɛ-asen imuren seg wayen akk yellan zdat-s. Ma d Benyamin, wwin-as-d amur yugaren s xemsa tikkal imuren-nsen akk. Ččan, swan, rnan ferḥen yid-s. Yefka Yusef lameṛ-agi i lewkil n uxxam-is, yenna-yas: املأ أكياس الرجالة دول بالقمح، حطي في كل كيس من أكياسهم الفلوس اللي جابوها. حطي كمان كأس من الفضة داخل كيس أخوهم الصغير مع الفلوس. اوعى حد يعرف. Azekka-yin ṣṣbeḥ, akken kan i d-yuli wass, serrḥen-asen i yergazen-nni ad ruḥen s nutni s yiɣyal-nsen. Mi teddun ad d-ffɣen si temdint, yekker Yusef, yenna i lewkil-is: اسمعني، روح ورا الرجالة دول، لما تلحقهم قول لهم الكلام ده: الوزير بيقول لكم: أنا عملت فيكم الخير وانتم رجعتوهولي شر. ليه سرقتوا لي كاسي؟ دي حاجة مش كويسة. ها؟ Di tedwilt iɛeddan nesla-d amek i ruḥen abrid amezwaru watmaten n Yusef ɣer Maṣer, akken ara d-ǧwen irden, nwala acu yeḍran dinna, ulamma iɛqel-iten-id netta Yusef, lameɛna nutni ur t-ɛqilen ara. Dɣa nwala amek i ǧǧan tura Yuda dinna, ǧǧan yiwen seg gma-tsen dinna, tura yeǧǧa-ten i wakken ad ruḥen s yirden, ufan idrimen, uɣalen-asen-d, uɣalen-d idrimen-nsen daxel n tcekkarin-nni. Yeqqim Yeɛqub yeɛweq acu ara ixemmem deg wayenni, xaṭer Yeɛqub yesɛa leɛqel, yesɛa tamusni, yeẓra belli idrimen i d-yuɣalen mačči mebla ssebba, yella kra n wayen yellan deffir wayagi merra. Dɣa yeɛweq acu ara yexdem. Nutni nnan-as, lḥakem n tmurt n Maṣer yeggul s yixef n Ferɛun, ur nuɣal ad nwali udem-is ma yella ur newwi ara yid-neɣ Benyamin. Tura ihi, dagi, yenna-d laẓ akken yettnerni taẓayt-is ɣef tmurt merra. Mi fukken yirden-nni i d-uǧwen, Yeɛqub ilweɛ arraw-is akken ara uɣalen ɣer Maṣer. Nwala tura dagi amek mi ara yettwaḥres yiwen si laẓ. Laẓ, nenna-d ulac ayen i d-yettmaɣin di tmurt, ulac lehwa, ulac kra n tizegzewt, yeqqim mačči d ayen isehlen i umdan ad yidir. Dagi nwala ihi d Yeɛqub tura s timmad-is i iwalan, xaṭer nutni nnan-as, nekkni ur nezmir ara ad nuɣal ɣer Maṣer ma yella ur newwi ara Benyamin. Tura, yeɛni, am akken ma teqqim tsarut deg ufus n Yeɛqub. D acu i tenniḍ di lɛeqliya-agi? Mačči d ayen isehlen ɣef Yeɛqub, a? Mačči d ayen isehlen ɣef Yeɛqub, i wakken ad iserreḥ i mmi-s-agi amecṭuḥ Benyamin, axaṭer yeẓra d acu yeḍran yid-s ass amezwaru. U daɣen, ayen ad nwali merra di ttebcira i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi dagi, laẓ akk yeɣli-d ɣef ddunit, meɛna yella siwa lqut gar ifassen n Yusef i yesbedd Sidi Ṛebbi d lḥakem ameqqran. Nezmer ad d-nini dinna gar ifassen-is laẓ ulac, siwa lxir i yellan. Dagi iḥettem igduden merra akken ad zzin allen-nsen. Akka. Akken ad zzin allen-nsen ɣer wanda yella Yusef. Ɣer win yextar Sidi Ṛebbi. Ɣer win yextar Sidi Ṛebbi. Ass-agi, lukan nezmer ad nefhem ttebcira n Sidi Ṛebbi, yeqqar-aɣ-d belli ad nezzi udem-nneɣ ɣer wanda yella lɛinṣer n kul lxir, nekkni ass-a d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Akka i d-yenna yiwen wass Sidna Ɛisa di ttebcira-ines, yenna-d, ur yezmir yiwen ad d-yas tusemma ɣur-i, ma yella ur t-id-ijbid ara Baba Ṛebbi. Ad iqelleb fell-as di tazwara. Tusemma d Sidi Ṛebbi s timmad-is i d-ijebbden imdanen i wakken ara d-asen ɣer mmi-s ɛzizen Sidna Ɛisa. Dagi nwala daɣen tura amek i ttazzalen lɣaci merra ɣer Yusef, ɣer tmurt n Maṣer, ɣef wacu n ssebba? Axaṭer tella tudert dinna, tella tudert dinna. Tella lmakla, yella lqut, irden, awi-d wara yeǧwen. Ilaq ad zzin udem-nsen bessif fell-asen. Akka tura, dagi Yuda yebɣa ad iṣebber kra baba-s, ini-ak yerra-yas i baba-s, argaz-nni ini-as yeggul s yixef n Ferɛun. Ini-as ur nuɣal ad nwali udem-is, ma ur newwi ara gma-tneɣ ameẓyan, ihi tura, ini-as ma tqebleḍ, ihi ma tqebleḍ, ad nawi gma-tneɣ, ad nruḥ, ad nṣubb ɣer Maṣer, ad d-nawi irden, ad d-naǧew irden. Isṛayil yenna-yasen, acu i ken-yewwin alammi i as-tennam tesɛam gma-twen yeqqimen ɣer baba-s? Dagi, am akken ma yella ilum-iten, ini-as d acu i ken-yewwin i wakken ad tinim sser. n twacult-nwen, acuɣer ara s-tinim tesɛam gma-twen yeqqimen ɣer baba-s? D acu i s-rran nutni? Rran-as: argaz-nni iḥers-aɣ s yisteqsiyen ɣef imawlan-nneɣ, nekni ur nettkacaf ara belli ad yili, tusma ad d-yini, ruḥet awit-tt-id. Ur neẓra nekni anda teffeɣ taluft, nekni nerra-yas isteqsiyen i aɣ-d-ifka. Yuda yenna i baba-s, yenna-yas: d nekk ara k-iḍemnen, ma ur ak-t-id-rriɣ ara alamma d dagi, alamma d zdat-k. Atan ad bibbeɣ ddnub i yiri-w i lebda. Yerna lemmer nruḥ tili, aql-aɣ nuɣal-d mertayen segmi nebda lehdur. Dagi tura, ma akken ma yenna-yas, aql-aɣ nhedder, nettɛawad, nrennu, nniɣ-d yakan, amukan nruḥ seg imir, ataya nuɣal-d mertayen. Dagi nwala amek Yuda yebɣa ad yefk, ad yeḍmen i baba-s belli ini-as: d nekk ara k-d-yerren mmi-k, qbel kan ad t-nawi yid-neɣ, ad nruḥ ad naǧew, dɣa atan nekk ara k-t-id-yerren. Acu i tenniḍ deg wawal-agi, Ɛebdennur? Dagi nezmer ad nini Yuda ini-as: aql-i d nekk ara iḍemnen belli mmi-k ad ak-t-id-rreɣ. Dagi Yuda yettsemma ur yelli ara, yebda am akken ad nini ṭṭbiɛa tettbeddil, ṭṭbiɛa tettbeddil. Am akken ẓran d acu i xedmen i Yusef, ẓran amek yenɛettab baba-tsen, ẓran tawaɣit i xedmen, meɛna dagi am akken bɣan tura ad seggmen lecɣal. Wissen kan dagi Yeɛqub, amek ara teḍru yid-s mi ara iserreḥ i Benyamin, ad t-awin, baqi ad yeqqim yettḥebbir fell-as. Akka d ṣṣeḥ. Mačči s lferḥ i zemreɣ ad d-iniɣ asen-yefka Benyamin ad t-awin. Lameɛna yettwaḥerṣen di laẓ, laẓ-nni yekfan-asen yirden i d-uǧwen yakan, tura ilaq-asen acu ara ččen. Ur yezmir ad yettmuqul si twacult-is, ɣellin yiwen yiwen. Dagi yenna-k arraw n Yeɛqub wwin yid-sen tura Benyamin, rnan yid-sen sin imuren n yedrimen i taǧǧawt. Yusef, akken i ten-id-iwala, akken i d-iwala yid-sen Benyamin, yenna i lewkil-is: "Ssekcem-iten yergazen-agi s axxam, zlu ixef, theggiḍ-id ad ččen yid-i." Ad ččen yid-i. Nwala dagi d ayen yessewhamen daɣen. Zemren ad aggaden akteṛ. Tura uɣalen, d acu, wwin idrimen, sin imuren i d-yenna. Wwin sin imuren, ih. Widak-nni i sen-d-rran akken, abrid amezwaru, rnan idrimen nniḍnin, amur nniḍnin, i s ara d-aǧwen abrid-agi. Dagi ad nwali ur qbilen ara tikci, ur qbilen ara lḥal ad sen-d-yettunefken yirden mebla ma xellṣen. Ilaq d nutni ara ixellṣen, nutni ara d-iḥellin, am akken tella ṭṭbiɛa di kul amdan. Akka d Yeɛqub i sen-irran idrimen akka, yenna-yasen ad tawim amur nniḍnin, rret idrimen-nni, mačči anwa d-ifen akka irden. Axaṭer ulac tikci akkagi n baṭel. Akka ihi, heggan, wwin kullec sin imuren akka, uɣalen ad d-aǧwen. D acu dagi, yenna-yak, akken i d-iẓra Benyamin. Iɛqel-d daɣen Benyamin. Iɛqel-it-id. Iɛqel-it-id, yenna-d mi d-iẓra Benyamin yid-sen, yefka lamer i lewkil-is. Yenna-yas: "Ssekcem irgazen-agi s axxam." S axxam. Yenna-yas: "Teẓriḍ, theggiḍ-d akka," yenna-yas, "ad ččen yid-i." Theggiḍ-d lmakla yelhan. Akka. Dagi mi iwala gma-s Benyamin, yeqneɛ wul-is belli nnan-d tidet. Dagi yenna-yas, ugaden mi ten-wwin s axxam. Yezmer ad yagad yiwen. Ruḥen-d ad aǧwen, atan tura ttwaɛerḍen ad ččen d lḥakem n Maṣer. Acu daɣen, ttilin-as neɣ amek? Ur ufin ara. Nuna ɣur-sen, dima ttmuqulen deg-s, yella d amaṣri, d lḥakem n Maṣer. Ini-k nwan ɣef ddemma n yedrimen-nni i yufan di tcekkarin-nsen. Bdan ttergigin. Nnan-as i lewkil-nni: "Atan nerra-d idrimen-nni, yerna nerna-d s wacu ara naǧew tura." D acu i sen-yerra netta? Yerra-yasen: "Ilit di talwit, ur ttaggadet ara. D Illu-nwen, Illu n lejdud-nwen, i awen-d-yefkan agerruj di tcekkarin-nwen." Voilà, Sidi Ṛebbi. Semɛun ssufɣen-t-id si lḥebs. Nwala dagi amek ihi lewkil-agi n Yusef, amek i d-yettmeslay i watmaten n Yusef dagi. Ini-yasen: "Ur ttaggadet ara. Ur ttaggadet ara." Awal-agi, "ur ttaggadet ara", nwala Sidna Ɛisa mi ara d-ibeggen iman-is i watmaten, i inelmaden-is, mi d-yuɣal akken si lmut ɣer tudert, yeqqim 40 yum uqbel ad yuɣal ɣer igenni, akken ad d-yejbu akka, twalin ttaggaden. Kra n webrid iqqar-as: "Ur ttaggadet ara. Ur ttaggadet ara. Lehna fell-awen. Talwit ad tili fell-awen. Talwit fell-awen." Dagi nwala ihi aqeddac-agi, n Yusef, yellan d lewkil-is, iwekkel-it ɣef uxxam-is. Dagi nwala amek i d-ihedder d ayen yessewhamen. Ihedder-d am win yesɛan taflest-nni n ṣṣeḥ, win yesɛan liman n Sidi Ṛebbi yeddren. Mačči am Imaṣriyen-nni yettamnen s iṛebbiten n lekdeb. Dagi zemreɣ ad d-iniɣ am akken iban-d belli Yusef am akken yesselmed aqeddac-agi-ines, lewkil-agi, zemreɣ ad d-iniɣ am akken mi yessekcem-it-id ɣer ubrid n tidet, ɣer leɛbada n Sidi Ṛebbi yuklalen s tidet leɛbada. Dagi nwala daɣen amek i d-ssufɣen tura, tusemma Semɛun si lḥebs anda yella, i wakken ara d-ddaklen akkit, ad ččen akken lwaḥid d Yusef. Wagi, am akken dagi nwala tteswira n nnbi Icɛaya, mi yenṭeq, yessawel-d, yenna: "A kunwi merra ifuden." Voilà. Akka. Yenna: "Aset-d ɣur-i," yenna, "aset-d ad taɣem lmakla yelhan." Akka. Meɛna yenna-as: "Aset-d ad taɣem mebla idrimen." Mbaṭel. Axaṭer yella win ixellṣen. Akka d ṣṣeḥ. Yella win ixellṣen. Nekkni d Lmasiḥ Sidna Ɛisa i ixellṣen kullec. Aset-d kan ɣur-s, kullec ad terwum di lxir. Akka d ṣṣeḥ. Aset-d ad taɣem mebla idrimen. Dagi, usan-d ɣur Yusef, nutni bɣan s yidrimen ara xellṣen, bessif. Rran-as, as-ttarran idrimen netta, yettarra-yasen idrimen-nsen, meḥsub aset-d d lmaḥibba n Ṛebbi i s ara teččem. D ṣṣeḥ. Mazal ur tt-fhimen ara kan. Nutni ad ttarran idrimen, bɣan ad xellṣen. D ṣṣeḥ. Ini-ak mi d-yekcem Yusef ɣur-sen, qeddmen-as tarzeft i as-d-wwin, seǧǧden zdat-s s wudem ɣer lqaɛa. Isteqsa-ten. Ɛawden seǧǧden, ha? Ɛawden seǧǧden. Isteqsa-ten amek i yella umɣar-nni n baba-s. Rran-as ur t-yuɣ wara. Dagi ad wehmen, ha? Dagi mazal isteqsay-iten-id ɣef baba-tsen, isteqsay-d ɣef twaculin-nsen. Dagi daɣen, akka i d-tenniḍ, mazal ɛawden seǧǧden zdat-s. Akken i sen-d-yurga akken, akken yurga akken, akken i sen-d-yeḥka, ad uɣalen seǧǧden zdat-s. Dagi atan seǧǧden zdat Yusef udem ɣer lqaɛa. Yusef imuqel Benyamin, mmi-s n yemma-s. Mmi-s n Benyamin. Benyamin, yenna-yas, d wagi i d gma-twen ameẓyan? Yenna i Benyamin, ad k-ibarek Ṛebbi a mmi. Dagi, yeɛni, yezmer ad xelɛen. Sin d acu i d amaṣri-agi i iheddren, meḥsub akken i nhedder nekkni. D lɛada-nneɣ, akken i nḥemmel Sidi Ṛebbi, wagi, amek i d-ihedder, ad k-ibarek Ṛebbi a mmi. Tusemma, mačči akka i yuɣen tanumi, ssnen Imaṣriyen heddren ɣef wayen ɛnan Sidi Ṛebbi. Mačči d tagi d lluɣa-nsen, ih. Zemren ad thewwlen deg wayagi, sinin amek akken nettwaɛreḍ, nruḥ-d ad naǧew, atan tura skecmen-aɣ s axxam, atan zlan-aɣ, heggan-aɣ-d ad nečč, yerna nečč d lḥakem n Maṣer, izmer lḥal ad aggaden akkagi. Dagi, ini-as ihi, ad k-ibarek Ṛebbi a mmi. Yusef ibedd deg wawal. Ini-ak tegzem tasa-s ɣef gma-s. Yeččur wul-is, iẓri-s qrib ad d-ibbeɛzeq s imeṭṭawen, yekcem dɣa ɣer texxamt anda ara yesmir imeṭṭawen-is. Anda ara yettru, anda ur t-ttwalin ara. Anda ur t-id-ẓerren ara. Dagi newhem, d abrid wis sin tura, deg mi d-yeṭṭerḍeq d imeṭṭawen, ur yezmir ad yeṭṭef imeṭṭawen-is, xaṭer yettwali seg watmaten-is, iwala seg gma-s-nni Benyamin, dɣa tasa-s tegzem. Yeččur yiẓri-s d imeṭṭawen, yekcem s axxam akka, mačči i wakken ur t-id-ẓerren ara Imaṣriyen yettru, i wakken ur ẓerren ara watmaten-is, mazal imi mazal ur d-iqeddem ara d acu yella. Yenna-d Yusef, yeqqim d watmaten-is ad yečč yid-sen, Imaṣriyen qqimen ad ččen iman-nsen. Yenna-d sɣamen atmaten-is akken yella leɛmer-nsen, seg umeqqran almi d amecṭuḥ. Wehmen seg wayagi. Yusef yefka i Benyamin amur wis sin, akteṛ-nsen merra. Akteṛ-nsen merra. Dagi daɣen, d ayen yezmer ad wehmen. Ini-ak wehmen amek i ten-sɣamen. Yerna, ini-ak Imaṣriyen qqimen ad ččen iman-nsen. Nutni qqimen, Yusef iqqim d watmaten-is, yerna d ayen i ten-iswehmen daɣen. Amek i ten-sɣamen akken yella leɛmer-nsen. Seg umeqqran arma d amecṭuḥ. Nutni bdan, zemreɣ ad d-iniɣ, ttxemmimen ad s-inin d acu d ayagi. Acuɣer, yessen-aɣ? D acu i yeẓra? Amek Xaṭer ur fhimen ara, xaṭer dagi merra tella ttebcira deg-s, ur fhimen ara acuɣer i ten-yesɣim akkenni, yesɣim-d ɣer tama-ines, yesɣim-d Benyamin. Yettsemma am akken msebɛaden, am akken msebɛaden, meɛna win yellan d mmi-s n gma-s, win t-iqerben, d win t-iqerben, deg idammen-is, Win i t-iqerben yella d mmi-s n yemma-s d baba-s, wagi d Benyamin. Akken, d ṣṣeḥ. Ma yella d wiyaḍ atmaten-is nniḍen, merra akken ma llan beɛden. Akken. Dagi tura, nekkni Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yessawal akken ad nili d arraw, d arraw n Sidi Ṛebbi. Ad nekcem ɣer dderya n Sidi Ṛebbi, axaṭer wiyaḍ mazal ur d-kcimen ara. D ṣṣeḥ. Ma yella d Benyamin, d mmi-s n baba-s d yemma-s. Yella di tfamilt n Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ. Nekkni daɣen, yessawal-aɣ-d akken ad nili di tfamilt n Sidi Ṛebbi. Yessawal-aɣ-d, d ṣṣeḥ. Yerna Benyamin yesɛa, yefka-yas imuren imeqqranen ɣef wiyaḍ. Amur wis sin akteṛ-nsen, am akken ma yefka-yasen amur, netta yerna-yas yiwen umur n zzyada. Akka. Nutni ttmuqulen deg wayen. Ttmuqulen. Walan belli Benyamin yettwaɛuzz akteṛ, am akken d inebgi ifazen akteṛ n wiyaḍ. I netta imi yefka akteṛ-nsen merra. D netta i yellan di tfamilt-is, nekkni daɣen netta awal merra i nekkni. Ad nekcem ɣer tfamilt n Sidi Ṛebbi, amur-nneɣ ad yili d ameqqran ɣef wid i mazal ur d-kcimen ara ɣer tfamilt n Sidi Ṛebbi. Dagi tura akken ihi, atan Benyamin yewweḍ-d akken yettmenni Yusef, yewweḍ-d ɣur-s. Nezmer ad nini dagi, nek Benyamin tura atan gar ifassen n Yusef, yewweḍ-d ar ɣur-s. Voilà. Tura lemmer, ini-as lemmer nuɣal ɣer baba-tneɣ, bla ma newwi yid-neɣ Benyamin, atan ad yemmet si leḥzen. Xaṭer ilaq, dagi xaṭer ini-as tura, am akken yebɣa ad yeqqim dinna ɣer Yusef. Nutni ẓran acḥal i t-iḥemmel baba-s. Ini-as lemmer ur nettuɣal ara s-yes, ini-as atan abrid-agi, ini-as ad t-yawi leḥzen, t-yawi leḥzen ad yemmet, ɣer lmut. Bla ccek ad yemmet. Yuda yenna: "Uh, a sidi, ad qqimeɣ seg umkan n gma. Wagi serreḥ-as ad iruḥ ɣer baba-s i t-iḥemmlen akteṛ n terwiḥt-is. Lemmer ur t-id-iẓerr ara yid-neɣ, ad t-yawi leḥzen ɣer lmut." Yusef, amek i yufa tazmert i wakken ara yeṭṭef, i wakken ara yeffer iman-is d acu yella i watmaten-is? Mazal ar tura ur d-iqeddem ara d acu yella. Mazal ur tefhimen ara d acu yella. Di tedwilt i d-iteddun ara nwali amek ara d-iqeddem iman-is Yusef i watmaten-is d acu yella. Ɣer tura, atan amzun ur tefra taluft, ɛewqen amek ara, anda ara teffeɣ, amek ara teḍru, ad ǧǧen gma-tsen tura, amek ara uɣalen, ad qablen baba-tsen. Mačči d ayen isehlen fell-asen, zemreɣ ad d-iniɣ llan deg yiwet liḥala yuɛren aṭas. D ṣṣeḥ, mazal ttebcira tameqqrant di tedwilt i d-iteddun, d ayen ara nẓer aṭas ara ɣ-d-issefhem Sidi Ṛebbi di lamer yellan am wagi. D ṣṣeḥ. Ad d-nini ay atmaten, ay yessetma, ma nwali lecɣal n Sidi Ṛebbi, amek iḍerrun, amek ayen ɛacen akk imezwura-agi, ayen akk ddren, yella-d dagi, aql-aɣ di Tira Iqedsen. Yejmeɛ-aɣ-t-id, ihegga-aɣ-t-id Sidi Ṛebbi, wakken ad t-nelmed nekni ass-a. Ad nissin belli kullec yella deg ufus n Sidi Ṛebbi. Kullec yella deg ufus. Kullec yella deg ufus n Sidna Ɛisa. Amarezg n wemdan itteklen fell-as. Mačči ɣef ddunit ara yettkel wemdan, mačči ɣef wemdan, neɣ ɣef ddunit, neɣ ɣef umeqqran-agi n ddunit, lameɛna lettkal-nneɣ ad treṣṣi ɣef yisem ɛzizen n Sidna Ɛisa amsellek-nneɣ. Yeqqim-aɣ-d kan i ken-awen-nini tanemmirt, lbaraka d leɛnaya n Sidna Ɛisa ad tili fell-awen anda ma tellam. Amin.